Ia whamaruru atu leo mō mai tātou mo si telefoni le si koe sa ola o te lo se whaale tonu mai tonu o tātou telefoni le. Praise God. Ia le li whaftai lo ono sa mai. Praise God. Ia leli. Malai silia matawa talofa. Talofa la. Ia leli. Praise God. Ia lea to praise God. Hallelujah. Ia tatou fili wanga i atu leo fafanga tausi mamoe. O upu ia Yesu na whai a te ai. Leo fafanga tausi a umamoe. O upu ia Yesu na whai a te ai. Ai maino e mamao le ala. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Leo fafanga matausi ya umamoe o upu ia a Yesu ia te ai. Ia watalo atu i lau sunga le angel tau i ia le praise God. Leo au kei mai leo mai le sia tatou masini le telefoni le toe tau whaamata ngofia mai ai le ua mai ta watu ua. Praise God. Hallelujah. Le umo mai le watali mai angel tau o Peteru. Le watali mai le angel tau o Peteru. Tali mai ana kolio Peteru. Ia lono winga la o se mea o whale tonu i tono tatou telefoni lea a olo le leipia le awina mea tatou. Ia le li. Le u whaonga atu le tatou fisota inga le ia waftaifo. Ia whatalo watu i lau sunga le. Lau sa au auna, aleluia. Hallelujah, o male poni, male tali Peteru. Ni ia le li. Ua tali le tātou fisili. Praise God, praise God, praise God. Se e mai ia te malo whaofo mai male poni, male tali o Peteru. Ia o te ingoa ua tali le tātou fisili o Peteru. Upu ia Yesu a o la tal noa masi o nā tali o Peteru, masi ana wo o Peteru. Hallelujah. Malosi atu iai ia. Praise God. Le vau tali maina nai whaftai lau sunga le whaifi au, ua tali maina nai o Peteru. Whaftai. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
O le isia tātou fesili. O ai le pero tali mai le sa o po le se. Tali mai le sa o po le se. Le profeta tani vale o Jeremia. O le profeta tani vale o Jeremia. O le profeta tangi vale o Jeremia sa o pese. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Tali mai leu so auna. Hallelujah. Tama mai fale fa sao. Hallelujah. O manuia le tau samo nei. Va aftai fo ila o tau talo la fo mai lungo se o tata o atu no o manuia mea uma. Oka se au le leio le paolo. Leo tani mai ana kolio le faletua mai o tara sao. Sao. O upuia. Hallelujah. O le profeta tangi vale le tuspa ia o sitama i titi lea o Jeremia sa o pese. Lua tato tali wanga i mai sao. O so mai male amene mai le angelu tau. Faaftai tatalo. Manuia le tau o samin oka sole le paolo le aso. Faaftai ile atua. Telefo inisi o fuafuanga o lo o itutonu, o lo o whaia itutonu o le tato o le lau ele. Aleluia, veni toka talofa. O le profeta tangi vale, whaaftai mo le teo fungala au. Ia whaaftai fo i mo le mainu leu tufa mai veni. Aleluia. Leu alua tatou tali o le profeta tangi vale. Aleluia. O Jeremia sa o pese. Ia leu whapea mai le angelu tau whaatoluina ia le talia a le tamalea mai whale wha. Tali mai ta mai titi lea mai tonu o maleponi sao. Ia ua tali le tatou fisili sa o le lei malo. Pero feta na tangi ona o le nuu o ina o i whainga tā sa tau mawhai atu Jeremia e watu le upo le ola ma le tala ina ia mawhai ona lave ina le nuu. Aya ai whainga tā le nuu lele wato e tangi Jeremia i le alofa i le nuu whainga tā. Loi mata o Jeremia ona o le whainga tā o le nuu. Loi mata o le alofa. Baba ia tu lo lato le mafau mo ia le wai uina ave fa ta fea i lato le wato e tangi ile le profeta ile alofa i lona nu ia le tua ia na a umana kopi le si orua wa kopi le si ia le ali o le sia tato fisili e tele malili e tele vevela o ile ekalesia na fai ya Yohane ma ave ile tusi e tele malili e tele vevela a te fa leongo lua o ile ekalesia le na ave yai o ile na ave yai le tusi ya Yohane male ekalesia na fai yai wa ele vevela wa ele malili a wa e fa leongo lua.
lea ua tali mai talofa tema, talofa. Lea ua tali mai le sao tamaitai o le ekalesia I lao te kaia. Tali mai fo'i le au ona ia nanai, pasta nanai, lao te kaia. Lua tātou tali, whaafitai. Ia lea la ua iloa le wha le tonu si vaenga o le telefoni lea. Ia ua le walua tātou tali wa ngai mai. Aleluia. Ole e kalesia I lao te kaia. E kalesia I sili lao te kaia. Oi sole, sole. La ambaka mai foi. Ia mai a Mike, mai le angelu tau, le e kalesia, mai sale aula malao te kaia. Tali mai foi ia le teine lea mai le wharatua le whaifi au mai sili. Ia ana kolio lao te kaia. Ia ia le atua ua tali le tātou fisili whaaftai mo tali. Ia le ua tali le tātou fisili o le kalesia I lao te kaia. Whamai tala Ioane. Ina o batu ia le tusi ua tau le maalilili. Ua tau le bevela. Ua le ilor tūlanga iai o tau a ua tau whaale o ngolua. Aua le whaale o ngolua. Aua le whaale o ngolua e vela mata I se mea. E le manai al whaale o ngolua. Ia o le isi a tātou fisili. Le profeta na wha ingoa e le atua le atali I o le tangata, le atali I o le tangata o ai le profeta. Na wha ingoa ina pe wha pe atu le atua, le atali I o le tangata, e tau o le atali o le tangata, no wao, ai o mata spaia talofa, ia te o tō fine, ma lo le soi fua. Ia le awal pole se me fasao ta se alva I al faya onga ilo al faya onga ia le uta mai titi tau mo fai mai ia ai faftai I fai sta mai ti o mai tai tolu tai afa la to upa ta se alva I al faya onga e malor tau sinio malore tato fisili le iai le profeta na whapeane ai le atua le atali I o le tangata. E wha ingoa I tuspa I le atali I o le tangata pe awheta lai I ai le atua. Ai mainu. Mai tema pei o tani elu, pei. Pei o tani elu. Ia, whaaftai tali. So stai mea aluai se wheau po se whaalinga e tau iai le atali I o le tangata. Ina whai atu iai. Ia ngā Tu watu lava iai tani elu mai sili sole. Mole ua lewa na maliu sto ina o whaola tani elu. Ua maliu sio anko in loa na
Leo tali mai ana kolio o Eskielu. Tali mai ana kolio o Esekielu. Hallelujah. Awane ngalo ia te oe i le afiafi le tau le whanga i atu le lima. Ia o le teimi nao tātou tu ngā waa. Ia ki mai lau leiti ope, ki mai fo i lau la au. Ia vi ia le li, praise ka e te mata mai i wha angar tai. Tasi o vaenga silion mo mia e tangata ma whaima mata anga. Ia leu tale maina nai o tani elu mai sare aula. O le fesili o ai le perofeta e whaingoa ina tele ina whaonga ina pe ave ele whalinga le atali i o le tangata ia e whaiatu ia le nu ia e whaiatu i o tangata ia e whaiatu o ai le perofeta. Amelia Hosking, talofa lava, malo le soifua, ia te oele tua fine a oanga i mai. Hallelujah. Amelia. Ia o le a ne u whapea o le a tau mwhai atu e whasalau atu ilunga le klopo ia le tātou tu unga lea. Ia leo whapea mai tema palo tātu loa mo Eskielu. To e tasi tātou tali le atali ia o le tangata o ai le profeta e whao. Mai preta angelu tau ia o Eskielu. Ia ua tali le tātou fisili. Le atali ia o le tangata e toe ola ea ia iwi mamango. Le atali ia o le tangata ia e whaatu i lo unu a whai o te awina atu le pelu i le nuu. A whai e le whaalongo le tangata ia whapena. Le atali ia o le tangata mamalo tue ia koku mama koku o le tangata o Esekielu. Ia torsu marwalu fa ipelua fa aftai mai atema ua tali la tātou fesili o Esekielu. Fa aftai. O ai le tangata lea na tuli e le atua e alu e ba ai le fale le faipu o mea. O ai le na faiatu i ai le atua sau e alu le fale le faipu o mea te ba ai le fe aure la momoli atu e ate oe mole nu. Ma eu te alato o faila na ngā luenga i lunga o le mea ta vili o ai le tangata lea. Ia whaftai mo kari kopi a Eskielu, whaftai nanai. Ia tema o Yeremia, nanai Yeremia. A tama mai sale aula o Yeremia, tama o le punefu, tama o le vaingalu. Yeremia mta pa sumal balu fai upu e lua.
Ia ole ua tali le tātou fesili na ua ngai mai ana kolio. Tō fine ia ana kolio po ole faletua ole faife au ma le tali. Hallelujah. O Yeremia. Talo fatu ile talo fatu teni ole moli ole aba ia ai o sauni sana launga mona nei le afiafi ia te ila tova tai ana kolio martali watali le tatou visili o Yeremia. Yeah. O aile nuu lea na tau ma Moapi. O aile nuu lea na tau ma Moapi ile taimio. Ia ua whaare tonu tātou fisili lea, cancel tātou fisili lea, o le fisili o aile nuu lea na tau makitiona. O aile nuu lea na tau makitiona le wanga iatu tātou fisili. Si sele a matanga o le fisili lea na amatatu, o aile nuu lea na tau makitiona le whamasino. Ai mainu e mamao le ala. O ai na tau ma kitiona i le taimi o le tau. Tau ai kitiona ma le nu lea. Lua tatu tali le au mai o Moapi. Tema ana tali mai Mike ia le angelu tau o mitiana. Wa masino o matau pueono. Lua tali ya Moapi tasi tali ya mitiana to e fatali peni stato tali selua ai maino e mamao le ala. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Gol, ya Ali. Ya. Pesta ma otomaiti mo le pa mai Moapi. Mamitiana a le tani me yaina nai. Aftai. Ya le watali le tatou fisili. Wanga yatu tali o le tatou fisili o mitiana. O mitiana le ailea ma le nuu lea. Ia le tuse o ina nuu ia o mai ave ia mea stamaititi lea o kitiona pe a ma le nuu o Israelu. Ai whaavale vale ai Israelu I whainga le nuu lea. Ai whaaftai mo le tali. Aftai mo lo awai.
Haleluia. Leisia tātou sili. Le tupuna a ai whaatasi mapovi. O ai le tupuna a ai whaatasi mapovi. O ai le tupuna a ai whaatasi mapovi. Peia le ua bili mai ale ofisa lea peia le ua. Wa tauno wala tu e whaapare whana. Peia le ua bili mai le ofisa o te latu e whaapare whana o le tu unga. E umalora tātou polo kalame le ona o wanga i atu wailole i tai ile. Le tupu na ai whaatasi mapovi. Le watali mai o nepu mai wharewha. Kama ale fai mai i ale angelu tau o nepu mai wharewha. Whapea mai tema. Kama o nepu mai. Sato paitea. Nanai. Kama o nepu. Ai mainu e mamao le ala. O ai le tupuna ai whaatasi mapovi. Ia. Na autou sila mai le tae ao i savali e tele ma le aloai. I o mena sa autou soifua to e whamanatu ia te autou. Le pa i o Samoa o papa ao i lea tafa ma le itu o le lalolangi. To e whamanatu atu ia te autou. Haleluia taimi a o tatou. I lea onga manisi o ngā luenga. Ia o le mea lavalea sa tatou whaia. Ma lo le tapua i mai mosi o tatou watu no. Ia le li te tau mai, ia manuia le, ina ia manuia le fu o nei tau sanga, o lo ia ile anga le lei o le atua. Praise God. O lea ua, to e tasi as tatou tali, to e tasi as tatou tali. Ia so tātou oe sa wawani le fua o tātou la iti. E tāle wha ua lewa na tātou poto i tai, whaatau le tolo, whaatau le moli. Ia le atua o tau le wa aia le vaenga lea le newa i tai mi au whaatau le German pan, whaatau foi le pizza. Ia, ua ese foi mea whaatau e tamaiti le newa i tau ua le eise moli ma se tolo. Ia, te lo ua tali le tātou fisili. Ua tali le tātou fisili o le toi ina o Nebuchadnezzar. Ioi, Nebuchadnezzar. Ia, manaia le o langa suia o Nebuchadnezzar. Pēr la unga i whaifia ua nafi le o langa suia. Na ua waai Nebuchadnezzar ua aile mutia e pei o le poifu mai ona au poto ailea. Ua au te pae o mata i le langi. Ua au toe ata mai. I ia le li. Ma nei a o le ala vai vainga sa tato iai. O ame ua whaia e le atua ia.
fai o se sasa moa o mo oe mai tātou. Ia tātou te pā e le langi mo tātou awa ai atu i le atua ia na whaamanu. Ianga, o le tātou fisili le anga i atu, whaaftai mo le tali. Tātou, o le tātou, e fo e tātou Marching Girls, i au te lopo a whea po nei, po la walu le taimi neu te lo ilo ngei Marching Girls ia wato e au mai, ia manisi au whaafianga e tele mano roa i, hallelujah, o le sisi ngā fua. A tātou fisili le wa so atu, hallelujah, o aile nu ulea na tau mai e fata. O aile nu ulea na tau mai e fata. Ai mainu e mamao le ala. Leo watali mai jema, le tātou fisili. Hallelujah, le nuk len tau mai e fata o sa amoni. Ia tali mai foi, ia le angelu tau, whapia mai o whare wha, ia ma sanapu. Ia tali mai ia o sa amoni, leo to e tali mai foi le angelu tau o sa amoni, ma sa le aula. Ia tau mate mai tali ia si uso lea mai whare wha o Moapi ea. Moapi ia whaamasino es fulmaletasi, whaamasino es fulmaletasi ia sale aula i le lava o le nuna sa tau mai e fata. Ea ali. Ole. Ua tele le au whaasala ale ua kele ua kumu le api ali ale whailau. Ale het keo ali i ua tumu le api ale taita i ali i le a mio pua au le wali i asole. Hallelujah. Ua sa'o ai tala mo sese ana nei. Ua tele ina le mafau tamiti. Wa so ia sa walu ai atati ua ai atu sause pa tele o te ifo. O te ifo pe wa atu. O sause se aki e popo se pa tele o te ifo. A o aso nei. Wa o fiu sa vali atu ele ai ama se ponga ua e ifo mai akia makaukia. Sa oi. Ia watali tatou sili whaftai o sa amoni, o le nu o sa amoni vi ia le atua. Le wanga yatu tatou fisili, se ito e amai tali o tatou fisili, sa amatali tatou porkalame fa mole. Hallelujah, ia se itongi atu tau mera na fai mo mualanga ele ilo atu inei. Le ulua i whamasino, o ai le ulua i whamasino o le nu. Ina ua tusi le tusi a whamasino. O ai le ulua i whamasino o fitu fuma yawa talofa tamo le. O le lau mua vi ia le li leanga i mai. Hallelujah. O ai le ulua i whamasino.
Ioe, mai tamalo solele o fiu e foi yaso o ke foi pa kele mo ui foi sole arnge wa bea uma ma ke po ele ia se ponga wa foi mai ya ke mali a ia le wotale mai chema o tineru a angelu tau chema male angelu tau o tineru o tata ofisilia na misi atu wa le maua atu le tali maua le sa sauto tali a sa le faino maua atu ia le watoe baba yatu Italia o tata ofisili io le atali o kinasa o itinielu ia le o fa pe mai o le ulai fa masino o tamo sa masoni mai fa le fa ia le o tongi atu tata ofisili sa mo ia wina atu ai pa o lona fa le tonu on sa fa le tonu tata ulaina chemat le alme la kuseia o fa kole o le kalanga wale ko ke le fa longo mai ngeile ile lokule nga fa ngeile aki epikopo o mai o asola ititi e ifo pe ava ise pa kele pe ai a pe o tangata ya ke po ifo ya ale wo oina fa ia ma ke po ele ia ma se ifo ia na sa woli tala na ele ia se ponga o sole o ia le li tala fa ile oli ona ole tausanga e ono sumale fa ole malosa mo wa ulia mai male fia ia watali tata ofisili ole toi ina o tineru ole ulua ifa amasino na o Israelu mai le tu a inga o Utah faftai se lor tato ofisili le to e tato to ofisili aleluia o ai le famasino na sali o na mata e Filistia o ai le ingoa ole o ai le ingoa le famasino na sali o na mata e Filistia muli atu le ngang whaaftaile nei vaenga o tātou iai i le tātou pōkalame whaaftaile ai ngore whaatotua whaamanuia le atua isi o tātou ainga o tātou iele amatanga le vai aso i e whaaftai fo i mola o tau tāpua inga mā o tau tatalo o lo o tu ina atua isi o tātou malo o Samoa haleluia whaaftai wa ulia mai le ono sumar whaatau sanga o le mele oli o tātou loto whaape ata mā whaamangalo mai mātou o tangata ngasala mātou wanga sala i ate oi mea uma mātou te whaia matala mātou tautala ai ngai o inga mātou te whaatino ina wanga sala lo watu no i mea umalawa whaamangalo mai au le lofa tu noa o la wafio e le mawhai na mawai lunga o Samoa ia whaamanu i atu le atua aleluia ia leo atari mai ia tema o Samasoni Mike le tali mai le angelu tau Samasoni le anko nanai e sori kwa kele anko ka kare tali mai nanai Samasoni le anko le angelu tau o Samasoni o ia oles o lo Saul tusia famasino lo no winga o ia ole famasino tali mai foi tamalea mai sat paitea tamalea o faofo Gray ia fai mai o Samasoni mai sat paitea haleluia o fai malau ngo
Ia mo le atu le nganga whaptai ma le nganga whamalo I lunga si o tātou ainga. Malo le tau, malo le whamalosi. Hallelujah, lava aso malo lo ia mātou ia e fai fo I se activity fo I tātou te fia whatasi ai. Ia mamo le o tātou loto whaptai le atua tātou. Ia I whatasi fo I o tātou fua fo I lea ua sisi fo I. Hallelujah, I on tātou whalongolongo atu I mea o tutupu si o tātou atu nu. Amani ngaro ia te oe. Tau le whai le afiafi. Amata mai tu unga. Hallelujah. Praise God. Ia awa le mamalu le atu nu. Hallelujah. Tu unga waa fautasi. Ia le anga le lei tapua inga Samoa. Ai malo whaftai mure atu le whaftai tele I tātou ainga. Ai mai selo tātou ofisa au tu swafo Yesu. Amene ma amene.